PCB پوڈکاسٹ کی 29ویں قسط میں خوش آمدید۔ کرائسٹ چرچ نیوزی لینڈ سے میں ہوں آپ کا میزبان ابراہیم بادیس۔ سامعین، PCB پوڈکاسٹ کی اس قسط میں ہم بات کریں گے پاکستان کرکٹ کے اہم موضوعات پر۔ سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کے دورہ نیوزی لینڈ کا، جہاں T20 انٹرنیشنلز اور ٹیسٹ سیریز میں شکست کے بعد ہیڈ کوچ قومی کرکٹ ٹیم مصباح الحق نے PCB پوڈکاسٹ سے خصوصی گفتگو میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، کرٹیسزم بالکل ٹھیک کرٹیسزم ہے۔ جو بھی لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں وہ اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ بلیو کرتے ہیں کیپیبلٹیز پہ، ٹیم کے پوٹینشیل پہ بلیو کرتے ہیں، اور وہ پوٹینشیل آپ نے فیزز میں دکھایا بھی۔ جیسے فرسٹ ٹیسٹ آپ بالکل ایسی سچویشنز میں چلے گئے دونوں اننگز میں جہاں کہ ڈاؤن اینڈ آؤٹ تھے آپ، وہاں سے فائٹ کرتے کرتے آپ 5 اوور پہلے پہ لے آئے اس میچ کو، آلموسٹ آپ سیو کر کے گئے تھے وہ میچ فرام نو ویئر۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے ظاہر ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں جو فینز ہوتے ہیں، جو کرکٹ کو فالو کرنے والے ہوتے ہیں، اور پھر جب آپ وہاں سے آپ کی پرفارمنس نیچے جاتی ہے تو بالکل صحیح کرٹیسزم ہوتا ہے، اور آئی تھنک کہ کرٹیسزم بنتا ہے ہماری پرفارمنس پہ۔ ہم نے اپنی جو پوٹینشیل ہے اس سے نیچے تھے ہم ان آل 3 ڈپارٹمنٹس، اور ڈیو میرے خیال میں کرٹیسزم ہے۔ وی نیڈ ٹو جسٹ گیٹ اپ، اپنی پرفارمنس کو اور ہم نے بہتر کرنا ہے اور اس سارے سینیریو سے نکلنا ہے۔ کوئی بھی جب آپ اسپیشلی اسپورٹس کھیلتے ہیں تو جو مین آپ کا آبجیکٹیو ہوتا ہے وہ جیتنا ہوتا ہے، اور جب آپ نہیں جیتتے تو ڈس اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں، آپ کی پرفارمنسز آپ کی ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں ہوتی، تو ایک سیڈنس اور وہ سارا کچھ ہوتا ہے، آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یار ہم اچھا کر سکتے تھے، ہم نے نہیں کیا۔ اور اس ٹور پہ بھی ظاہر ہے ہمارے پاس موقع بھی آئے، ہم نے کچھ موقع کریٹ بھی کیے اچھی کرکٹ کھیل کے، اس کو کیش نہیں کیا اور کیپٹلائز نہیں کر سکے۔ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، اور بہت زیادہ اس پہ وہ بھی ہے کہ ہم بہتر کر سکتے تھے، نہیں کر سکے۔ لیکن کرکٹ میں ہوتا ہے ایسے، کافی چیزیں ہیں وہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ ہم میچز کو کلوز کر سکتے ہیں، ہم سے نہیں ہو رہا ہے، ہمیں اس چیز کو بہتر کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے۔ آئی تھنک لرننگز جو اس ٹور کے دوران ہے وہ بالکل ہمارے سامنے ہیں کہ ہم نے اسپیشلی اپنی جو کرکٹ ہے اس کے حوالے سے سب سے بڑی جو ڈس اپوائنٹمنٹ اور سب سے بڑا جو ایک ہمارا یہاں پہ مسئلہ رہا ہے وہ پہلے بھی پاکستان ٹیم کا ہے، وہ ہمارے جو ڈراپ چانسز ہیں ان پہ میرے خیال میں ہمیں بہت زیادہ اس سیریز کے رزلٹس پہ افیکٹ ہوا ہے۔ کافی ہم سے مس ہوئے ہیں چانسز دونوں میچز میں، اور جن میچز کو ہم شاید گریب کر سکتے تھے اور زیادہ اینڈ پہ لے کے جا سکتے تھے تو وہ ہمارے سے مس ہوئے ہیں۔ زیادہ ہمیں اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور لکنگ فارورڈ آگے ہماری ہوم سیریز ہے، پاکستان میں ہم نے کھیلنا ہے۔ آئی تھنک ایک اچھا چانس ہوگا ہمارے پاس کہ ہم وہاں پہ اوور آل اس کو ریویو کر کے ٹیم میں بہتری لے کے آئیں، اور کانفیڈنس جو شیٹر ہوا ہے یہاں پہ اس کو واپس لائیں، وہاں پہ اچھی کرکٹ کھیلیں، اس کو جیتنے کی کوشش کریں، اور جو بھی ڈیو چینجز نظر آتی ہیں ان کنڈیشنز کے حوالے سے، یا جو بھی ہمیں پلان کرنا ہے اکارڈنگ ٹو دا ساؤتھ افریقن ٹیم، اور پھر ہماری اپنی ہوم کنڈیشنز، تھوڑا ٹیم کو کانفیڈنس دیں۔ ظاہر ہے ڈفرینٹ کنڈیشنز ہوں گی، وہ آپ جن کنڈیشنز میں ساری زندگی کھیلے ہیں آپ کو ایک کانفیڈنس دیتی ہیں، وہ ریسنٹلی کیزن ٹرافی ہوئی ہے، اس کے پرفارمرز ہیں، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاں جی ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے اپنی کنڈیشنز کے مطابق۔ سو مینی تھنگس ٹو کنسیڈر، اینڈ اوبویسلی یہاں پہ جو مسٹیکس ہوئی ہیں، یہاں پہ جہاں پہ ہم نے لیگ کیا اس کو بیسیکلی ہم نے بیٹھ کے انالائز کر کے وی ہیو ٹو موو فارورڈ، اور اگلی سیریز کے بارے میں پلان کرنا کہ جی اب ہم نے کیا کرنا۔ نیوزی لینڈ کے سابق کرکٹرز نے دورہ نیوزی لینڈ کو پاکستان کے لیے مشکل ٹور قرار دیا۔ اس حوالے سے سابق کیوی کپتان اسٹیفن فلیمنگ، کریگ میک ملن اور گرانٹ ایلیٹ کی آراء ملاحظہ فرمائیں۔
Well, it is very tough. Touring is tough, full stop, but with COVID around and having to do extra days in quarantine, it just cuts down on your preparation. And for teams that come from the subcontinent, India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, that time is crucial. So to miss that time, Pakistan were always on the back foot. It's been like that the whole way through the tour, just trying to catch up. The other thing that's worth noting is the amount of injuries. Some absolute star players that weren't able to get on the park during this tour, which can be a positive because some of the young players have been able to step up and get an opportunity. And whilst their performances might not reflect their ability now, I think in years to come, these types of tours and getting these opportunities will be very beneficial. So a tough tour, but you've got to make sure that Misbah and the coaching staff take the lessons that they've learned here and put it into play. Very often you just discard challenging tours and you don't end up learning enough. But there's a lot to be learned from here and a lot of positives. Shaheen Afridi, I think, has been an absolute leader. He's been an absolute star. Rizwan was thrust into the captaincy as well. So you've got to give them a little bit of grace and say this was not expected, but they have lifted. Performances in the middle have been very good, but they could obviously expect more. New Zealand have world-class players now. You've got Williamson, Latham, Taylor, Nichols, Watling, who have decent experience at test level now and have succeeded. So the ability for Shaheen and Naseem and Fahim Ashraf to actually bowl to these guys, I think that it'll make them better players. And speaking with Misbah Al-Haq, he was saying you just need to play. They need experience. The more that guys play Test cricket is hard. The more cricket they play, the better they will get. I think that there were a lot of defining moments in the Test matches, missed chances. We saw when New Zealand was 74 for 3 and Shaheen Shah Afridi bowled that no ball, it nicked off Henry Nichols at 74 for 4. That's a totally different game. But Pakistan is a very talented team. I think that the experience of these last two tests, the first one, I think Pakistan showed great character. I think Rizwan as a captain has been amazing. If you throw Babar Azam in the team and potentially someone like Hassan Ali as a bowler, I think that it does add a different edge to this team. So it hasn't been results-wise probably not great, but as we know, New Zealand are used to these conditions. They're great conditions for New Zealand bowlers, and the batters are used to batting on greenish wickets. I think that was always going to be a challenge, was how Pakistan coped with the bounce of the bowlers. Not so much the lateral movement. I think Pakistan plays swing and seam quite well, but more the bounce of these New Zealand wickets. Yeah, look, there's a couple of players missing from that Pakistan side, and I think Babar Azam, obviously a world-class player who would have scored runs, I think, on these New Zealand surfaces because he's that good. So that's left a little bit of a hole, and I think Shadab as well. But also Hassan Ali, I think, could have been quite a useful bowler on these surfaces with his experience. I think there will be a lot of learnings. It's important that at the end of the tour, coaching staff review what went well, what they need to improve on, and the things that they learnt. Players need to do that individually as well, because when you tour places like New Zealand and England, Australia, bounce is an issue, so it's probably dealing with bounce, and that's hard when you play in the subcontinent, in the UAE, where the ball doesn't bounce above knee high, sometimes hip high, but you're not getting the ball coming through at chest high. Watch Kyle Jamieson's head doing pretty well to the batsman. There's been quite a few positives for Pakistan. I think they've fought really hard actually in the two test matches. I think they've played really well. I think New Zealand are close to the #1 side in the world, so with a young side Pakistan, we're always going to be up against it, but I think we've seen plenty of fight from Mohammad Rizwan, who's done well. Shaheen Shah Afridi, I think, is a fantastic bowler with who's just going to get better and better as he gets more experience. Pakistan obviously got a great history in all forms of the game, and Pakistan always have this ability to produce special players. Obviously at this stage now they're going through a bit of a rebuilding stage, and as you rightly said, there's a lot of younger players, but there's a lot of what these younger players are doing are to admire. I think as their experience, they gain more experience, they'll become better and better. They've got
great experienced players in the dressing room, all the coaching staff, Misabol, Ijaz Ahmed, Waka Yunus is involved, so they've got all the great players involved. And a lot of what they've done in New Zealand has been very, very special. They just haven't quite done it for long enough. And the one area that I think they need to improve drastically and quickly to perform at international level is their fielding. I just thought there was so many opportunities that went down not only yesterday but throughout this series that has been part of the reason that Pakistan have found it very difficult to stay in these series against New Zealand. Yeah, it's been a tough tour for Pakistan, obviously here in New Zealand. First and foremost, this New Zealand side is a very good side in all formats, white ball and also the test match team here in Christchurch. But I think that the positives for Pakistan individually have got to be Fawad Alam, Azhar Ali, Mohammad Rizwan's been outstanding the whole series. And I think as well you've seen Shah Afridi bowling outstandingly well. On wickets, I'm sure he would have liked bowling on with bounce and pace. I think the absolute positive is the experience and the knowledge they would have gained from playing on these wickets, but also playing in the situations they've found themselves. So that fighting display on day 5 at Mount Maunganui was a credit to their abilities. सामीन कौमी क्रिकेट टीम के साथ पाकिस्तान शाहीन्स ने भी न्यूजीलैंड का दौरा किया। कप्तान रुहेल नज़ीर ने दौरे को नौजवान खिलाड़ियों की डेवलपमेंट के लिए एक बेहतरीन मौका करार दिया। इस हवाले से उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान शाहीन के टूर्स जैसे अरेंज हुए अभी जैसे हम लोग आए हैं, और इससे ये होता है कि आप इंटरनेशनली आपको एक्सपोजर मिलता है। अब डोमेस्टिक आप खेलते हो आपको ठीक है एक्सपोजर मिलता है, आपके इंटरनेशनल प्लेयर्स साथ खेलते हैं, लेकिन आप जब बाहर टूर्स करते हो उससे आपको ये एक इंटरनेशनली आपको पता चलता है कि कैसे प्लेयर्स हैं, उनके साथ कैसे उन कंडीशंस में कैसे खेलना है। तो ये टूर्स से हम लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ है। और जैसे हम लोग पहले अंडर 19 खेले और फिर मैं इमर्जिंग एशिया कप पिछले साल खेला था 2019 में, और अब ये टूर मैंने किया। तो इस तरह जब टूर्स इस तरह पाकिस्तान शाहीन के टूर्स ज़्यादा से ज़्यादा होंगे तो जो इससे ये होगा कि जो बैकअप्स जैसे पाकिस्तान टीम में जो प्लेयर्स आ रहे हैं एज अ बैकअप तो वो भी स्ट्रॉन्ग होगा, हमारा बेंच भी स्ट्रॉन्ग होगा और इससे हमारी कंपटीशन भी बढ़ेगा। पाकिस्तान शाहीन की टीम है तो जो भी पाकिस्तान शाहीन में सिलेक्ट होता है वो डोमेस्टिक की बेस पे सिलेक्ट होता है। डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस करके हम लोग शाहीन में सिलेक्ट होते हैं और फिर जो पाकिस्तान शाहीन में परफॉर्म करता है वो ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए चॉइस बनता है। तो ये चीज़ें काफ़ी, क्योंकि डोमेस्टिक में आप खेलते हो तो आपको इंटरनेशनल आप डिफरेंट आपको लगता है, लेकिन जब ऐसे टूर्स होंगे शाहीन के जिन पे हम लोग पहले से इंटरनेशनली माहौल देख सकेंगे तो उससे ये होगा जब हम टीम में आएंगे तो उसमें हम ऑलरेडी हमें पता होंगी चीज़ें कि कैसे यहाँ पे कंडीशंस है, कैसे खेलना है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, अगेंस्ट न्यूजीलैंड, अगेंस्ट एनी टीम कैसे आपको हैंडल करना है। तो ये टूर्स काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं और पीसीबी ने जैसे पाकिस्तान शाहीन बनाई है, मुझे उम्मीद है कि हम लोगों में से ही प्लेयर्स पाकिस्तान के लिए अच्छा करेंगे आगे फ्यूचर में। अब कुछ जिक्र कौमी ख़वातीन क्रिकेट टीम का, जो कि आइंदा हफ्ते जनूबी अफ्रीका के दौरे पर रवाना होगी। अहम दौरे से कबल टीम की तैयारियों पर तबादला ख्याल करते हुए हेड कोच डेविड हेम का कहना था, I think unless you're used to playing under lights, it can be quite difficult. So again, you know, we were fortunate enough to be able to get in at the main stadium here in Karachi to play today's 50 over game under lights and the T20 tomorrow night. We do have a couple of day-night games lined up in South Africa, and if you're not playing consistently under lights, it can be a bit of a challenge and a bit tricky. So it's great in terms of adding to that preparation. I think where we're fortunate again with this squad is that we do have strength in depth. If you look at sort of 11/12 players that could potentially play across the one day and the T20, we have players now that within that 17 that are sitting outside that are straight swaps. So we've actually managed to get the squad down to players that we think can fill roles and filter in and out of both squads. So we're quite lucky from that perspective. So that bit we believe has gone really well for us and provides competition within that squad of 17. And that's what we're trying to strive for. We want players not to take their places for granted. We want them to be challenged. And to grow their game, so that's where we are at the moment. So we certainly feel that we're in a position where we can be competitive when we get to South Africa.
I think we're going there to win all games. So we're going there to win 7 games. We have 3 ODIs and 3 T20s plus a practice game. So we've got to get the mindset where, for me, if you're going to be successful, you need to have that winning mindset. So as a squad, we're going there to win the 7 games. Winning for me is important because it drives expectations, and what comes with that is standards. So if you get successful and you win lots of games, then you have to get better, because people are then looking at you and trying to beat you. So you have to improve yourself. So it becomes an upward spiral rather than a downward one. So I think that's really important. आखिर में जिक्र करते हैं डोमेस्टिक क्रिकेट के सबसे अहम टूर्नामेंट कायद-ए-आज़म ट्रॉफी का, जिसका सनसनीखेज फाइनल पहली मर्तबा बराबरी पर ख़त्म हो गया। सेंट्रल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के माबैन मैच बराबर होने पर दोनों टीमों को ज्वाइंट विनर करार दिया गया। इस हवाले से टीमों के कोचेस का कहना था, जो क्रिकेट बोर्ड चाह रहे थे, जो नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर की जो रिक्वायरमेंट थी उसके मुताबिक क्रिकेट हुई, काफ़ी प्रेशराइज क्रिकेट हुई, स्टैंडर्ड बहुत हाई था, और मैं समझता हूँ ये हिस्ट्री क्रिएट होगी कि ये फाइनल मैच हो और इस तरह मैच टाई हो जाए। तो ये बड़ी एक्साइटमेंट है क्रिकेट की। जो हम चाह रहे थे कि प्लेयर पे प्रेशर डालें, वो प्रेशर पे वो खेलें, परफॉर्म करें, तो फिर वो पाकिस्तान के लिए सेलेक्ट हों, तो हम उस मकसद में कामयाब हुए। कामरान गुलाम है, उसके बाद खालिद उस्मान है, साजिद खान है, असरारुल्लाह ने भी अच्छा परफॉर्म किया, इरफानुल्लाह शाह है, अरशद इकबाल है। मैं समझता हूँ ये इस कैलिबर के प्लेयर हैं कि इनको पाकिस्तान के लिए चांस देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपना टेम्परामेंट शो कराया है कि इतनी प्रेशर सिचुएशन में इन्होंने जान मारी और बॉलिंग और बैटिंग की, फील्डिंग की। तो हमारा मकसद यही है कि ऐसे मैचेस हों कि वहाँ से आपको प्लेयर फाइंड करें, तो हम इस मकसद में कामयाब हुए। बहुत ही हाई स्टैंडर्ड क्वालिटी और जो एक पैटर्न सेट किया हुआ था नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर ने, पीसीबी ने, उसके मुताबिक हुई, वेल ऑर्गेनाइज हुआ, डिसिप्लिन हुआ, और बहुत ही जैसे एक होता है इंटरनेशनल मैचेस हो रहे होते हैं वैसे इसको हमने प्रेजेंट किया। और ओवरऑल जितनी भी टीमें थी उन्होंने सब में इसमें पार्टिसिपेट करके प्लेयरों ने जो परफॉर्म किया अंडर प्रेशर, मैनेजमेंट के अंडर प्रेशर, सिलेक्शन के अंडर प्रेशर, तो यही हमारा मकसद था कि जब ये पाकिस्तान टीम में जाएं तो इनको फिर वहाँ पे प्रेशर फील ना हो। अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है कि हमें कामयाबी मिली, यहाँ तक पहुँचे और कामयाबी मिली। ऐसा फाइनल और वो भी एंड में टाई हो जाना हमने नहीं देखा। सो आई वुड से कि क्रिकेट जीत गई है। मैं समझता हूँ कि क्रिकेट आज जीती है, और टीमें तो दोनों बहुत ज़बरदस्त खेली हैं और बड़ा उन्होंने फ़ाइट किया है, लेकिन दी एंड ऑफ द डे मैं समझता हूँ कि क्रिकेट आज जीती है। जितने लड़के खेले हैं उनकी तो कोई शक नहीं कि उन सब ने बहुत परफॉर्मेंस की। सबसे पहले मैं जो बेंच पे बैठे थे उसमें बिलाल आसिफ एक सीनियर प्लेयर है, वो बाहर बैठा, लेकिन उसने जिस तरह हमारे बाकी बॉलर्स की मदद की, बाहर बेंच की मदद की और पॉजिटिव रहा, तो नंबर 1। नंबर 2, कासिम अकरम हमने एक नया लड़का इंडक्ट किया था और उसको रेगुलर खिला रहे थे हम कि वो गलतियां करके सीखे, और एंड ऑफ द डे मैं समझता हूं कि वो काफ़ी हद तक प्लेयर मैच्योर प्लेयर और कुंदन बन चुका है। अभी और खेलनी पड़ेगी। इसके साथ साद नसीब ने 2 साल से कुछ नहीं कर रहा था, उसने एकदम इस सीज़न में 600 के करीब रन्स कर दिए। उस्मान सलाउद्दीन हो गया, मोहम्मद साद हो गया, तो इन लोगों ने बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस की। सामीन, पीसीबी पॉडकास्ट की 29वीं किस्त अपने ख़िताम को पहुंची। अपने मेज़बान इब्राहिम बादीस को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।